Seconds manok. Second manok adada. Abicako ki lok koko ka dano aryo mukati, acel from Geregere ma oketa owacca kobedi ni tye group mo company mo ma kilwongo nyinge ni Lagar Investment ma ngat ma tye ka telo wigi kilwongo ni Raymond obedo ka coko ciling ki bot dano alip 35 35 ni me poko kodi. Alego cit bot won kom adek diki o registering nying jo enoni ko ducu ci won kom ku kella all that record. Tic wa ma ki kelo wa iye en aye fighting corruption. Ngat mo bi timo ki teno ni i myero itam inen ni idwoko ciling alwak oko tekke pe imito ni kwoni kubed tek. So ngat moni ma nyinge Raymond mubedo acoko ciling i gergere ni tim ber. Olyel Raymond. Oh, Eh, olyel. latic me Agalo District Local Government. Okay. An bene anongo miya tyen acoko cene no. Okay. Cwara ka citamo kwa loyo gang commissioner. An tyen abedo miyo. Sorry. So, olyel Raymond tim ber dwok ciling pa lwak. Me namba aryo, Tye dano moni tye ka a ki i lapere bong. Lapere bong bene tye ka rayo ciling ki nying ni jo ma yam obedo i lum. Kobedo ciling tye madit mada tye ka bino ma ciling enoni kibimiyone miyo jo mo tye ki Amnesty Commission card. Now kwede tye ka rayo ciling wa ki bot jo ma bene pe obedo i lum. Now in ngat ma pe ibedo i lum irayo ciling me latim ngo? Ci gwok jali tye acoyo jo myero ocit i lum aye kono. So an alego lwak me Adilang pien awinyo ni ocoko i Adilang, ocoko i Patongo, ocoko i Adilang Town Councils, ocoko i Lapere Bong. Jal enoni bene amito ni diko adika reporting i opic botwa ma pe wan aye ocito yenyo kome. Pien wan ongeyo en. Wan dong ongeyo kome. Nying ma oywek ni kono Job. Jobs tim ber i reporting i opic wa ma pwod peya wan obino pien list ma nying jo ma in dong icoko ciling ki botgi moni ni ma ceng ca ipido RDC ni jono pwoyi apwoya ka in iwaco ni ciling mo obibino ci dong icako pwoni Ma peya cente ma obino. bene ciling pe obino ai pwocce bene alip 40 alip 30 alip 20 alip matidine alip apar Ci ka onongo dong kite wan bi oloko ga mapol abeco ni, ci nongo kono kwede wan pa gin cogi drop in all the sub counties. Eh? Now, you fail to understand kite wun dano mukene bene ngo poto i komwu cen ango? Cen mine cene? Ka cen mine cene pingo pe ka an ajwi angolo adilanga pingo pe dong omira? Wek an bene tye miyo. Eh? So, ngo ma weko poto i kom? Now, wa kobedi dano lworo wa cito reporting ni kon ngolo nyinge oko. Jali dong golo cito coko baggi ki cito ibedo i dog gudo ni motoka tye abino me cito ka gamo ngo cente. Ka wunen lok ma kit eno wang ma odonyo ki i opic pa RDC, lok ma dok i lok kom Amnesty Commission, lok ma dok i lok kom lutino ma yam obedo i lum, lok ma dok i lok kom mony mony mo keken, wang ma RDC ongeyo. Ento jal cani kono tye RDC me kwene? I don't know. RDC ni kono dong ogedo ode tye i kanyipa kenyo. I fail to understand. So alego ni lutwa wun jo ma kicoko ciling wu cit i opic pa won kom adek wucit registering nying wuko weng wa ki wel ciling ci dong en jal eno ni tiko ku reporting i opic wa. Olyel Raymond tim ber bene dwok ciling oko ka pe wan dong kite dong angeyo all the details ni wagami gire ci idwoko ciling ka dano with a lot of interest ki dong wa lamego ma kilwongo ni Lilian ma ni a ki lira ni Awaco ni ngat ma tye ki Ben Finance dika adika ni bene gwoko i opic botwa obin kutitiwa ngo ma weko en tye ka timo gin ma kit eno. So mano aye serious warning lutwa botwu weng dong pe oye ngati mo obin ka bwolowu me rayo ciling gopa gopa i kin gang kenyu ma tyene pe. Wa ciling me PDM mo ma ni itye ka rayo ata pe ira ciling mo keken pien lok me PDM jamine tye clear. Ka rodo fom bene in icito oko kanya rodo fom mo tye iye, in iculo ciling me rodo fom bot kanya fom tye iye. Ngo ma weko in icito ka culo gin ma pe kimito ni File bene in iye File wilo. bene in iye wilo. Kono ngo bene in iye myero itim? Man pi jo okene mito ni en ibed calo Rwot. En aye neko dano-ni. Wa kobedi lok me business plan. Business plan ka calo in iye ingeyo cono. Ka an abino awinye kwedi, Pe ni sub county moni tye ka waco ni wan kodi tye ka demanding ciling alip 50 50 me business plan. Pe in ngati moni ma itye ka tic-ci pe iti ki nying sub county nyo nying town council. Ibin ka ce ibino bot Ocana, abicoye macalo wan-ni kede owinye, ci in iculo an aye, pe ibedo ka culo ni icito aculo i sub-county nyo town council nyo district. Cul enoni pe. So lutwa oniang maber. Ka culo lances, lances keken en aye icito iculo i sub-county onyo i town council. Ento jami mukene-ni, ka ngat enoni tye ka waco ni sub-county aye tye ka demanding, ci ngat omiyi receipt. Wek omiyi receipt, ento jogo ciling i kare-ni bene pe gitye ka jogo kiteno. IRS, kit me jogo cilinge dong bene tye. Cito i nyonyo ka Cito i muno. nyonyo ka muno, pe bene ni en gamo cash ki ka kenyo boti. Myero gumini code moni, in icul gin i code In cani. kikomi aye icul. In kikomi aye myero itim. Yes. So, jamine pol. Wan obino ka lweny i lok kom corruption, wabino i lok, i lweny i lok kom ryemo can, wabino ka neno ni myero dano gumare kit ma gin mare gire kengi. Lok ogik an apwoyo matek, apwoyo jo ma owinyo lokwa, apwoyo radio station man ni wamedo kero me loko cwiny dano. Diki ma Lacwec culo wa ka ma wan wabicito iye. I think An apwoyo matek. minigi namba cimmi commissioner. Namba cimma pi jo ma pud pe ki namba cimma mera jero abiro abiro angwen 34 1 1 1 2 0 7 7 4 3 4 1 1 2 Ki acel moni ma man kampuni aye ready ni ma pe maro to atata ni bene ene 0 7 7 3 1 1 9 1 1 7 Jero abiro abiro adeki acel acel abongwen acel acel abiro. An Yes. apwoyo matek Lacwec omedo gum. Wan opwoyo tutwal nge ca me goyone ah, pud kimine amiya and ah, pe tyen lokone dong in igoyo i cawa eni ni. Those are valid numbers pe itam ni jo madongo mini numbers ki kwangala. Yes commissioner I think i kin Yeah. loki me agikki bene miyo ki namba cimmi. Ya, atamo uh, moderator, uh, amyero acwal pwoc matek tutwal bot uh, jo ma gunywako tam kedwa. Angeyo ni pi wun jo mukene-ni ducu onongo wutye bene ki cwiny me nywako tam kedwa ma lobo program ma wan obino iye. Amito awac dok anwo ni miyoga pe oto. Miyoga kwo naka loyo. Gin omiyo awaco man okatti ki i koko ma ladit Komboje Wine okatti kwede lok kom money lenders ki commercial officer otemo gudo wiye. National ID ni pe imiya ata bot private enterprises. Pe imi National ID ata pien tekke orwenyo ibiculo cok alip miya abic eka inong National ID. Ci ingeyo National ID ka di ipe kede nongo dong ibikeng program pa gamente mo keken. Ngo obedo ma cwali kong me cito bot jo-nu ni in imiyo ID ni obedo kunnu ngata bene pe watti ma naka yang bene pe ingeyo kite kunnu program pa gamente ma miyi cente in ibiyo irudo national ID ni ci idwoko ID ko boti tye cen ango ma tingi me cito kunnu so amito lwongo jo agago weng ni wadoku cen i program me miyoga pien percent ma group mi pati gamente percent ma group mi tye lapiny matek twatwal. Ka watiyo ki miyoga i yo maber, wabineno ni wan wawoto kacel ki jo Uganda mukene. Lokka me aryo me agikki en ni wabedo ki nyeko. Wan ni colleagues ma ka mega ocana dong wanyek nyek mo ma dong kwanye pe. Nyeko ni nyeko me ngo? Nyeko maber. Cilingwa ma odong woko Anda i miyoga ma myero gamente ominiwa tye bilion i acel, pwod wanongo ciling milion pyeraboro keken. Bilion acel dong odong woko. Wun wumito bilion acel-li kicwalo i terri mukene? Bilion acel ma myero wan oti kwede me ryemo canwa-ni, jo aryo adek mo-ni ma kombeddi gin tye ka campaigning ni ciling gamente-ni, giromo miniwa cente-ni? Co wadugu wunu kacel me neno ni kityeko auditing bukwa, otimo applying for permanent registration, cente ni gamente gukel botwa kany kit atye ka cwalo ka mukene. Amito awacciwu ni intention wa honorable wan ni ladit Ocana tye ni ma onongo kare me campaign peya oo wamito ni sacco mapapat gukati woko pi oyoyot ma dong tye ka timo maberre loyo, wan watye ki kapaciti me kubbe. Ka ce President Museveni cito ka neno Saccos yo tung Masaka. Yutung Eastern Uganda. Ngo marac ki Museveni me bino ka neno cako mudongo maber i Agago District? An wungeyo ladit-ti ka obino, wungeyo kit abino kwede? Tenyo ngo? Man aye nyeko ma wan lutela watye kwede, wamito wayab wangwu. Ci en tin wacako en, wan wamito neno responses ma tye. Group mapapat ma tye i te cako weng wucak timo ngo? Wuguro kacokke. An angeyo ni kot gire ocako cwer, ento kit atin dong kinongo ngec-ci, in dong nongo ngec moni ma itye kwede ni ciling acilinga gamente-ni kwanyo ki wi ciling cilinga group wan obino nongo kigoyo duru botwa ni wukelo gamo cente ento dek dwoko so wan macalo wang gamente wang oo aeki dwoko loka me agikki amito apwo twatwal lamera Rocky Abari pi tam ma ikati kwede. Omeru in ya Rocky dwane ne dwan dako laco aye nongo Rocky Abari abimiyo nanga cim ma komedi tim ber igona cim ento dong icane kwo igona cim diki tye tam mogo ma cego cego ma myero wanywak kedi itye ki wic ma okute maber matek tutwal ma angeyo ni iromo konyo lwak me Agago ki Uganda long. An pe atye ki lok mapol, mito apwo gurup angwen ma gunyuto miti me tic ki miyoga i yo maber. En aye gurup man ma gin tedo tedo ma lawon komgi tye Okidi Santo, Okoda me Adilang, gurup acel me market vendors me Lira pa Luo tye i Agago West, ki acel carpentry tye i Agago North ki acel tye i Agago County kany. Jo mukene-ni wabio wunu kacel. Wan lutinowu ya, wan pe dok lurok. Ka lokka tye, kiloko i wi meja. Ka peko tye, wutitowa bene ni peko tye ka man, ka man, ka man. Ento ka in itye ka nyuto anga, ci wan bene nongo dong ngo? Kit ma nene awaco, wadoko gwogi i kalangom-meo, ci nongo pe bedo maber. Kacel, wan wabikwanyo can-nu ki i Agago, wabiwot ki jo Uganda mukene-ni weng. Kadi dong wun wudoko nino, mito wunge ni ladit Yoweri Kaguta Museveni, mwaka alip aryo ki pyerabicel pwod tye i becen. In cit itam ki kunnu. Apwoyo matek mada. Namba cimmi kono? Namba cimma tye 0760 523 660. Jero abiro abicel jero abic aryo adek abicel abicel. An atye ki namba cim acel keken pe calo mega commission ocanagi madwong ata in ogono mega ni inongo atye Wan opwoyo tutwal lawiny radio olu jalo cawa ma megi nywako tam mapol i nino ducu kacel kwedwa wek wanong yweyo macego.